Gali dyan magano kakaarot ipashare ta kayo balay na basista Pangasinan. Aya may barangay Dumpay, aya may abong ng Don Paul Dring Orchestra. Aya ay so nananang ng Yunatan, aya may landmark na balay na basista. Atay walad banag at may munisipyo da. Nan imbanagabulan ka kasumpal to may orchestra festival katon arata na banderita say wantan niratan agdaninakal. Atay walad banagay at may munisipyo nang yun maong. Ayan balay susang kasikatan no amay mga laray orkestra no gamit ang saray barangay piyesta tan aray piyesta ud balay. Antis kan makaloob una na ni may munisipyo antis ya mismon balay. Di mad mismon balay no nasa Bimlamay crossing only ko kaud bandad kawigi di man lamay laen ko yaw pon lakad barangay Patakbo. Jad Patakbo kasi wadya may customer men ang order na palabog ya bayag milan di deliveran. Nitan la singer kamila at sa may abong da. Nitan na ini agaylay kabalang to balibalin abong. Balik bayan so agang gawad sa harata na kaabungan anak tutan so di-deliver min akulaw. Kakaaraw ng kasumpal mi yan ang deliver di mat sa may customer mi at patakbo. Agi naplat anak aplat so dalig ko debat kayat. Sikaton nananap kami ni pampabulkanisan pero ng kasumpal to yan a vulcanize. Simumpet kami la pero adili kami mga 30 minutes antis kami makabiyahe papawilad Kalasyaw. Salamat.